Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Rosie at Tagala Union. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti banyaga ken Tanora family, especially dagiti anak ko ada Leander, Jonard ken Lian Jolimer ti Nueva Vizcaya from Lailani, Maragay. Valdez ken Petina family iti Gualaw, Bersamin, Alcala, Pangasinan. Rico Lalimarmo and family ti Artacho Bautista, Pangasinan ken ni bakat ko from Racel, Petina. Reynaldo Jose, Giancarlo, Ayan Jester, ken Daisy Jen Jose, ti Asingan, Pangasinan, from Josephine Jose. Shout out kada Jasmine Rivera, Maganay Lolita, Imelda Cabang, Brando de los Reyes, Geraldine Larroco, Linda Pasion, ken Nati Agustin, Paula ken Michelle from Kazel. Mother ko ani Priscilla Cacho ti California, USA, ken Wilma Joy Cacho from Erwin Cacho ti Urdaneta City, Pangasinan. Congratulations, Brigadier General Gregorio S. Niveras from Nida Niveras ti Luna, La Union. Lani Banyaga ti Oman from Juni Telyes ti Nueva Ecija. Kukumarek Adamari Vixarte, Leonora Elarde, Arcilita Pugiz, Elvi Cacho, Ani Gaudia, Helen Subia, ken Teresa Salem from Juliet Sugitan, ti Kuwait. Family Chavez, Isuda Shirley, Shaira, Jaden Chavez, ken Tonya Talisig, ti Maligaya, Kawayan Isabela from Judy Chavez.
Happy 4th birthday Magnus Jace. Kan shout out kadagiti kakabagyak ti Puruktu Parodon Sur Apari Cagayan from MJ Antulin. Lavaro family di Tapalali Norte Ilocos Sur from Elmer di Croatia, Europe. Happy birthday Brian and Samada. Shout out iti Valiente family, da Jojo Lateng Terena Mercedes from Owel Valiente. Jonalyn Sabado ti Hong Kong, Lucy Ramos ti Saudi from Jessica Peru ti Singapore. Shout out kada boss Kadjo, Matt Rebert kan Marina May Michelle, Camarillo Ladenes, De Los Reyes family ti Paratong 3 Bangar La Union from Vincent John Reyes. Raquinho family ti Barangay Punta Apari Cagayan, da Sofia Angela, Sofia Angeline, Jaylene Onate, kan Team Wasalak ti Avenue Porey, Montreal, Canada from Clifford Raquinho. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Rosie. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man payakablaawan iti naimbag nga oras. Sapay kuma takanayon nga adda kayo iti nasayaat akasasaad. May saakmat anaayat amang tartarabay kadagiti maipatpatangatang apadas ti biag dagiti dumdumnag. OFW man wenno saan. Ididamo, impagarup ko no agpatingga aklaangan iti agdengdeng naglaang. Ngam na adda anak mat iti padas akayat ko apaidrama manang. Taamok ang makaibati daytoy iti adal kan inspirasyon. Ilingad na klaangan manang itinagan a Rosie, may isa ka single parent. Adda may isa nga anak ko a lalaki, kat ilingad talakuman itinagan a Jojo. Ninanang laangan ti kadkadwami iti anak ko, tanasa paapimusay day di tatang ko. Sigo da may saak nga OFW manang, tanagpaayak a domestic helper iti Hong Kong. Sapay kuma, tamapagasatan mat a maidrama to'y padas ko. Apong, apay ngawan pa'y ni nanang, rabiin. Huwag nga rod apok, di na ba't ibaga itay nga ag-overtime. Napanan na nga tan. Ang mga dodala ang importante ang napanan na kalpasan ti trabaho na apok. Madamdamalaang adanday jay. Makagaranak ngamin na mga ibagay ti may papanita activity media school, apong. Anya da ita nga activity aya apok. Adan to family day may apong. Masapul ka na mapantitatang. Tinanang, kandag iti kakabsat mi. Kasta aya apok. Ay, kaano ngay amaangay dayta? Intun Sabado na apong. Ay. Day, apay ngay nga agsadnaay ka apok. Kasano apong? Saan kami matakumpleto akas kadagiti daddo mga classmate ko? Adda tatang da, adda kakabsat da. Ay, apok. Siyak, awan ti tatang kan kabsat ko. Ay, kasano nga rod nga adda kabsat mo, apok. Kat agmay-may saka nga rod nga anak ni nanang mo. Ta saan damat ang nagkatuluyan ka ni tatang mo. Ay, kasano nga minanapasamak da di apong? Ay, naapok. Uray ibagakken ka. Saan mo matlaang amaawatan? Inton addakan iti umno nga edad, maawatam to batlaang ti amin. Tinapatag, adda kami kan ninanang mo, kat ipatpatag da ka unay-unay. Umapalak ngamin kadagiti kaadalak nga adda tatang na, apong. Ay, saan ka nga umapapal, apok? Taararamidan mo't ninanang mo ti amin, tapno agbalin at tatang kan nanang mo.
Narabyan ka mahal, anak ko. Pasensya kayo, nanang. Kalaat nga min ang nagpa-overtime ti boss mi. Taadot si mangput a deliveries mi di grocery. Apay nga min aya? Ay, wala taur-urayan na kaitay ni Jojo. Ngamitay nalpas anangan, makaturturog mo tan. Iso a pinaturog ko na. Apay ka no nga min aya, nanang? Magagaran ka no amang ibaga nga the family day da inton Sabado. Masapul ka no nga agatindar ka. Ay, una, nanang. Sigurado ang mapanak. Ang amam anak ko. Kalaat analagip na. Nga apay nga awan ka no kabsat na kentatang na. Sana kasla ka nagiti kaadalan na kumpleto da ka na. Ay, mangrugin nga agdamag ni Jojo, nanang. Isaan mo a problemahan day ta anak ko. Maawatan ng tumutlaang no apay. Jakmat nga mininamnama akasto iti pagbanagan mi iti anak ko. Dasay-saya atan ti kasta. Ngam ti makidanda ka iti lalaki, adi mo amaw nga dagayam asawa na iti lugar da. Ay, kaamamak ti kasjay anak ko. Hustot ako na yun, nanang. Isong arod ang nagdesisyon na kamakisina iti ama ni Jojo. Jak kaya tagbalin akabit iti agnanayon. Ikarigataklatan abyagan ti anak ko. Ipariknak nga uray awan amana, maipatpataglat ta iti kastaunay. Amo kakabailam day ta anak ko. Aging nga da pa'y abiyag, tulungan kan suportaran ka. Iti anyaman apasamak ti biyag mo, anak ko. Nanang, intun Sabado ti family day mi. Agatindar kanto ha. Eh, siyempre mata anak ko. Masapul nga daki jay. Kan may mayat no isurot tamot ta ni apong mo abakat. Ay, sige nanang, tapno kompleto tayo talo. Ngam ada ko maipakpakaasikan ka, Jojo. Anya day ta, nanang? Saan ka nga umapapal ka dagiti adda ti tatang nawan? Ha? Siyaklatan ti tatang kan nanang mo. Oo, nanang. Naibagamot din kanyak tayo ni apong. Iso nga okay lang, nga uray talo tayo latan kada apong ko abakit ni agatindar. Kumusta nga imo ti trabaho, anak ko? Mayat mat nanang. Agkurang kami nga rod ita, tada nagabrod akadwami. Napananda nga anak ko. Napanidya Hong Kong nanang, nag-domestic helper. Makita na ngamin nga uray kasano ti panagtrabaho mi ije groserya. Talaga akurang lata ti sweldo mi. Nang runak at padak nga adda anak na, ngam, ada asawa na katulungan na. Ay, butlagayam, apay ang nagabrod pa'y laang. Marigatan dalat ta kano nanang. Di nakarkaron no kas kanya ka single parent. Ay, dakkel ti kaasi ti Diyos anak ko. At dapay mo't panawad ang makaurnong ka. Ta elementary apay laang ti anak mo. Kabailam day ta, Rose. Sapay ko mananang. Isong arod nga ikarkarigatak ti manggad para iti anak ko.
Kung nakiti damo apasat ti surat ko manang Emmy, may saak a single parent. Katrabahwak idi ti ama ti anak ko. Ngamjak ammo nga adagayang pamilyana iti probinsyada. Naamwak laangan idi imbagak ama si Kugak, kat ditamatan nga impudno na ti amin. Jak kayat ti agbalin akabit, iso anakisina akan kuana. Pudno anarigat ti sitwasyon ko idi manang, ngam adda ni nanang ko anang patpatibker iti pakinakam ko. Ngam idi dumakdakkelan ti anak ko, mangrugimatan amariknak ti kinarigat ti agsolsolo amang isakad iti amin. Nanang, nakasaritak di ka trabaho ka na pan iji Hong Kong. Ado ka no di kasapulan iti domestic helper ijay. Ha, anya ti kayat mo asawan anak ko. Nanang, kas makita yung mati kasasaad tayo. Nagrigat. Kaya't ko nga isaganaan ti masakbayan ni Jojo. Isa na ikadang ko ti agaplay matan iji Hong Kong. Ay, saan nga ta delikado ti mapanagtrabaho ijay anak ko? Ado ti madamdamag tayo akakaasi ti nagbanagan da ijay. Nangruna no saan anasaya at ti matumpungan da nga amo. Masapol na makigasang-gasatak nanang para iti anak ko kan para matan kada kayo. Nadakan kaday ta anak ko. Suportaran ka ano anyaman ti agbalin a desisyon mo. Masapol akasaritam ni Jojo. Tapno maawatan na, no apaya masapol amapan ka ang trabaho iti adayo. Uwan nanang, ipalawag ko na imbagkan ko na. Ano sa nyo kumapay lang at aripatwan ti apo ko yun nanang? Agsubsubali takto kada kayo. Di mo pampanunutan day ta anak ko. Nakita no kasano tinagdalanam. Amo ka di mo kinaya ti kasta na pasamakan ka. Ngam ti pagyamanan ta iti Diyos, kat ti kaadda ti anak mo. Uwan nanang, ti anak ko ti mangpatpatibkar ita kanyak, tapno lumaban iti biyag. Pangalaam ngay nga rod iti usaram nga agaplay, anak ko. Mapanak makipagpakaasi ka ni Uncle Tino, nanang. Lasing padamat nga agasawa, iso anam na maag-adidak paayan. Isudan to ti umuna abayadak, apaman ang makapanak. Ay, sige anak ko. Padasam akasarita da uncle mo, tapno maka-apply kan adagos. Maala, mangan ka na impag anak ko. Ammo ka na banog ka iti panagayayam mo iti park. Nag-enjoy ka kadi? Nanang, nagmayatagayayam iti park? Wow, nagimas dagiti in-order mo amakan nanang. Favorite ko amin dagitoy. Thank you nanang. Basta parakan ka, itad ko amin Jojo. Basta ka na yung naagsing-singpot ka, kan agadal ka na imbag. Nanang? Anak, mapanak agtrabaho iti adayo a lugar. Mabati ka pailaan ka ni apong mo, wen? Agpay sugayam dyan baga kanyak ni apong bakit, nanang? Agabrod ka no? Wen anak ko, tapno adda maurong ta apagadal mo. Kan magatang kunton amin na kayat mo. Agpay so nanang? O sige, ngam kanayin kanto nga umawag Wen anak ko, tapno kaslaak matlaang adda iti asidagyo kan ni apong mo. Para kan kaday ti nga aramida, Jojo. Iso nga agsakripisyo tapay laang amaya dayo iti tunggal maysa. Nanang, kundi kagdanag,
agsinsing putak akanayon, tapnusan na agungot kanyak ni apong bakat. Nanang, ag-flight akon. Makaamo kayon ka ni Jojo. Di mo pagdanagan ni Jojo anak ko. Aganad ka kumaakan ayon. Wan nanang, uray da kayo. Di yu baybay anti salon at yu. Laglagi pa nyo adwa kayo laang ka ni Jojo dito'y balay. Ay, di agpamanila kanto na anak ko. Wan nanang, mamarbangon aktulaangan nginton bigat. Mapanak pa'y gayam agpakada kada angkel. Kan, agyaman akmatan iti panang pabulod da kanyak iti inusar ko ang nag-apply. Sige anak ko. Ay na, sapay tadasing puti matumpong ang mga amo. Agkararag ka akanayon. Wan nanang, jak amuno niya ti agbalin agasat ko iti papanak. Nga masapol nga agbalinak anatibker para kada kayo ka ni Jojo. Umawag ka anak ko, tapno amok no anya ti sasaadam ijay. Nukas pang-arigan marigaatan ka, agawid ka laangan. Agiin nanos tayo laangan ditoy. Gawaak alapas na gito'y lalabaak. Nagadumat ngamin. Impalaba amin ti amok alalaki dagiti na urnong amurenda. Nabayag siguro nga awan katulong da. Tapirin mi arugit ti balay adi nalusak. Sapay, nakais-istrikto ti amok alalaki. Nagdakkelan pa'y ti balay da. Rumbang kumasan laang amay-may sa ti katulungan da. Kasano nga rod amalpas ko amin at trabahok no kastoy. Kayat na, noan niya timbilin na at trabahok. Malpas ko adagos sakbay nga agawid. Ay, nagrigat mat gayam. No saan anasaya at ti matumpungam nga amo. Talaga asulitan dati paswildo da. Ay, ado pa'y ti agur-uray at trabaho. Iso amasapol amalpas kun dagito'y ilablabak. Nakagtengak ijay Hong Kong manang Emmy. Nagtrabaho ak kas domestic helper. Ngam tidakas na, nauyong tinagbalin nga amok. Talo dala ang itibalayda, agraman dagiti dadakkel ti amok alalaki. Bakit kan lakaydan, isa mayawat amin akasapulan da. Kayat ti amok amalpas ko amin at trabahok iti agmalem. Ngam adda dagiti kanito ajak malpas, taagsinublat mat nga agpaserbi dagiti dadakkel na. Agungat damet no saan ko ida pagserbyan. Iso akanayon a mataktak ti trabaho,
nga isumutten ti pagungetan kanyak ti amok. Jak pa'y mangmanganan iti husto nga oras, ayat ko laeng a mairing pasko dagiti trabaho tapno sa anak a maungtan. Nagtultuloy ti kasdi atrato kanyak ti amok, ngamjak imbagbagaken ni nanang tunggal agsarita kami iti telepono. Inlimod ko ti rigat ko iti ayan ti amok. Naglabas pa iti mano abulan, nakarkaron nga immistrikto ti amok manang Emmy. Why did you not go clean the house of my sister? I have many work here, sir. And it's not my work to clean another house, except your house. You are complaining? That's part of your work here. After finishing everything here, go transfer to the house of my sister. Do you understand? But, sir, I have a lot to finish here. I still have to take care of your parents while you are away. Manage your time if you still want to work here. If not, I will terminate you and go home to the Philippines. Do you understand? Yes, sir. Go. Finish your work, then go to my sister's house. She's waiting for you there. But, sir, I don't care what you are talking. Do not come back here unless you finish your work in the other house. Agsakit ak matan. Pero may abarak nga agpatpatnag. Mabanbanugak namin una iti balay ti kapsat ti amo. Tunggal mapanak ag trabaho ijay. Tengan iti rabi numalpasak. Naurnungan akon iti bannog ken puyat. Sapay no niya lang tinabati damakan. Isula ang tiyan anay ko akang kanan. Kaslamot tan dua pamilya ti pagserserbiak. Sigurado man nga agong at ti amok. Tadyak makabangon nga agluto iti kananda. Hey, what are you doing? You did not yet cook breakfast. It's late already. Sir, I'm sick. I cannot work today. What? So what will you do? Sleep the whole day? Who will cook for us? I'm sorry, sir. I really cannot work today. If that is the case, then I will get another one. You go home. You are terminated. But, sir, have pity. I will just rest and after that, I can work again. No. I cannot wait for you to work. I will get another one. Pack your things and go home. Diyos ko, nagawan mo na asin na day tatao. No kabalak ko ma, inaramid ko na. Talagang agkakapsutak. Tiyak kabalan tiyang trabaho. Anya ti ramidak, i-terminate na kanumot tan ti amok.
Rose, anak ko, adakan. Agan apay akas na tilangam. Kaslang kakapsot ka. Nala, umunag ka pa'y. Apay anagawid ka adi na oras. Anya tinapasamak, Rose. Na-terminatak, nanang. Ha? Nagsakitak namin. Katyak nakatrabaho. Nagungot ti amok. Anya, nagawan batan nga asi ti amom. Nauyong ti amok, nanang. Doa pamilya ti pagserserbiak. Danda ni awan inanak, iso nagsakitak. Ay, nauna yun, anak ko. Diyak amo akas tagayam ti kasasaad mo iti nagtrabahoam. Pasensya kayon, nanang. Awan apulos tinayawid ko. Awan urnong ko. Ta pinagbaybayad ko mat iti utang ko. Kan impat patulod ko para iti kasapulan nyo dito'y kan ni Jojo. Rose, anak ko. Awan matla tinagmamaayan ti panag-abroad ko, nanang. Awan swertek iti amo. Makaano sa kumamot. No saan akas jay tinagbalin nga amok. Ay nahada kakut-kutong kan, anak ko. Ang umda sa isayaatan anag-awid ka. Ngamnoan niya pa iti mapasamak kan ka ijay. Naimbaglaangan, tanakontak ko ti sigod akatrabahwak, nanang. Iso di timulong kanyak. Aging ka iti nakaawid ak. Aginanakan, anak ko. Madamdamalaang. Adlanton ti anak mo ang nagkapo iti pagadalan. Mangisagana ak iti mabalin mo akanan. Kasano tayo pa itan, nanang? Awan kwarta tayo. Saan ka nga agdanag, anak ko? Adda kwartam. Ha? Adda kwarta ko nayo? Wan, Rose. Dagiti impat patulod mo para kada kami iti anak mo. Kadyak ginastos amin. Manumot laangan nga iti kanan mi iti anak mo. Saan ba't adakkel ti baybayadan na iti pagadalan? Isoan na ibangkok dagiti daduma. Ngam, nanang, para kada kayo ti impaw-paw it ko akwarta. Amok tirigat ti agtrabaho iti balasi utaaw, anak ko. Kadyak nagkibaltang. Anya nga'y tinapasamakan ka. No amok laang akas jay ti mapaspasaram iti ayan ti amom. Nabayag kuman a pinagawid ka. Nanang, makalungaw tayong tumatlaang, anak ko. Agiin nanos tayo. Ada kaasi ti Diyos. Agyamanak, nanang. Noawan kayo. Diyak amon no anya tinapasamak kada kami nga agina. Saan mo na panunutan dayta? Tinapatag. Adakan ditoy. Kat makaden na manan ti anak mo. Awan mama ay ti panagabroad ko manang Emmy, tadyakmet na ipaayan iti napintas abiyag ti pamilya. Ultimo pag-eskwela ko mati anak ko, jak pulos na kaurnong.
Naimbaglakit din tain-inot ang nabayadak day di utang ko nga inaramat ko iti panagabrod ko. Ngam ti jakam mo, inururnong gayam ni nanang ti daddo mga impawpaw itko, kabayatan ti kaaddak iti Hong Kong. Iso nga adda ginastos mi, idi nakasangpetak dito'y Pilipinas. Pudno adarigat ti napasarak iti amo anatumpungak manang. Pudno gayam jay kunada, aswerte-swerte laeng ti panagabrod. Naimbaglaengen tanasingpet ti inak. Saan akas kadagiti dadduma, ako nam no pidpidutem laeng ti kwarta no dumawat da. Itamanang agtrab-trabaho akmanen iti may sa amol dito'y lugar mi. Ngam addalat ta dagiti gundaway, akas lakayat ko manen ti makigasang-gasat iti sabali apagilyan. Saan magsiguro nga agpapada ti gasat, ibagbagak iti bagik. Taan niya ti amok, no nasaysaya at ton ti matumpungak nga amok. Sapay la kumata nakaibati iti adal ti pakasarita akmanang. To'y pagayam mo, Rosie. Rosie, pagayam ko, nagasat ka, tanasingpet ni nanang mo. Saan na ginundawayan ti kaaddam iti balasiw taaw. Ngam umana mo nga iti panggap mo, makigasang-gasat manen iti sabali apagilyan. Anya ti ammom, amangan no nasaysaya at ton ti pagbanagam, akas kadagiti dadduma nga OFW. Agkararag ka, kat kidawam ti panarabay ti Diyos. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya.